Uravyimbye uwo mununi, umenga ndawurarira mw'ijoro. Kazima mvyimvye umunoni wanje, ariko ntirirwa ndatera amada abakobwa b'abantu. Mvira kandi yambwa ya nyina, vuga buke buke ubwo papa ntanavyumva. Sawa, nanje ndaza kuraba ukuntu ataza kubimenya, kandi na sister yarahiye kuyikura. Unyumvira wa muzimu ngo ni mushika, ndawubwira ko so wayavyara ukobwa guzuye amabungo mu mutwe. Basi ho yakubwiye ngwiki? Urashaka kuyivyara? Arakavyara ikivumvu c'amaperiri ya mbwakazi ya nyina, reka ndabimwibwirire hubwo. Telefone yiwe isona no disque. Muri iyi misi papa nta mishinyika, telefone zose yarazitwatse. Hanyuma yazibatse abazizi ko nziwe na mushika mugurana nk'abariya amazirantoki y'abapfumu batiza. Acuziza ubuhumba, kandi we nawe nabonye uri mu bagenda watenda mushikanje. Ukubivuga ubivugana amafiyeri nkaho umenga nayimuteye jenyene. Oya, mwayiteranye na nyoko, none uwundi mwayiteranye niye? Kazima ari we wanyoheje ngo dukundane mpaka ndamukuye ubusugi. None ko nakoheje ngo umukuru ubusugi, nakoheje ngo umuteri? Bibwire so wa muhungu. Gahunguruka amenyo, papa bimenye yombagira ibisiga. Ariko n'ubundi ategerezwa kubimenya. Azabimenye twaramaze kuyikurayo. Mushikanje yarahiye kuyikurayo. Kareke ndayikuza yisupana. Bagufunge kwanza, noneho bategerezwa kugufunga, watenda umukobwa wa komiseri. Gasegishano wankonewe, mu kubivuga ubivuga nkaho umenga baza kunshirayo jenyene. Sawa, nawe uraza kubisigurira iwaba wanyavyaha ingene nateye inda mushikanje. Nubwo atari we wayimuteye, sikazima ari we wanyoheje ngo ndamukuru ubusugi, birangira ndamuteye inda. Sha, ntibitangaje kuba ari shaga, ariko arambwira ayo majambo. Genda uruwaso. Gasoba umuhogo wankumira, urabona ingene muriko muramena amatwi nkaho umenga inzu mbayemwo nimwe muyiri. Shagi, muriko murakora iki ngaho? Mw'izina rya Yesu, shaga isowawe nta mishinyiko. Nyine gabanya uwo munobesho wawe, ntagukuremo iyo gukoza ubugari bwa sasita. Yesu we Nazareti, umwana n'inkasi. Gasekura umutwe ku bibero vy'umuvyeyi yibarutse nabe wankonewe. Shagi, siwe ndiko ndabaza, iyi nduru muriko murandenza niyi? Papa, ariko ni video twariko turirabira. Shaga, ni video nyene twariko turaraba vya nyavyo. Oya, ni vya nyoko papa, ni video twariko turirabira. Karaba agafoto k'amavubi mu rushana ngo muriko muraraba amavideo, ariko abandi bavyeyi nibo bavyaye nawe. Ubundi jeho naragendesheje, abandi bana bavyukira mu bikorwa, nawe mukavyukira mu mavideo. Izo video komeza uzirabe, zizokugaburira umusi nakwirukanye. Shaga, ibwira sowe ko wateye inda mushikanje. Gashukwa n'ibibuno vy'ingurube, je nje kubwira papa ngo nateye ama. Sha, uri mbwa y'umuhungu. Nta kibazo, sikazima ndi imbwa ya papa. None yakuvyaye ngo umubere imbwa mu rugo, canke yakuvyaye ngo umubere umugabo mu rugo? Imbwa nisho yavyaye ipancisha itazi kubwira mushiki we ngo akuremwo ayo mani. Ubu rero ushaka ngene imbere ya papa ngo ndamubwire ngo je ngo narateye amani? Urakajajagurika, mushikanje akura yindi. Atayikurayo ntiyayiteye. Ahubwo nsanze sowe yavyaye idebe ryigendera. Kagenda uboshwe. Kaboherwa mu kirago gute umugabo nkawe w'ubwanwa nk'isuguru atinya se wiwe? Urushaka ngende kubwira papa ko nateye? Erega warateye inda kukura nakuze, kandi utegerezwa no kumutwara. Papa ndamubwiye ko nateye inda, nanje yoca yintera akinyuma ubwo nyene. Ikuru wo kuyitegwa nyene guteshagi. We uri umuhungu ngaha mukuru, none wumva uzovugira so wawe gute? Tora sister, hama we tuguhe imitungo wirire. Kandi burya ibyo bintu mbwiye nibyo, kuko iwanyu we muri n'ababosi. Twe iwacu nta kibazo dufise, twe n'imbwa zamaziza kwirira imiceri twasigaje. Ikindi naco, gute utinya umugabo kandi nawe wamaze kuba umugabo? Ahubwo ico no guhanura, genda ushone so wawe, umubwire ko wateye inda mushikanje. Icyiza cyo kurongora mu babosi, aha nyene nzoza ndaza imiceri vutu. Umuceri wirira n'akanyamushaka ukozako. Vutura momora. Utabura. Akanyamanyanyaza. Mu ndero, ahubwo tugende ubibwire so wawe hakiri mapema. Urazi je ndakwereka, tujane kwa viyo nyene ndabimubwiye. Genda umwemeze, ahubwo unamwereke ko ukomeye, abandi basore baragira ntibavyara. Gusa pana kumbwira ngo genda ubimwereke, turajana. Niko nariko ndihuta. Uriko urihuta wowe, si mushikawe nateye inda. Things say they wide. Sawa, tugende ushone. Kandi nawe mubaye muteye, buryo urimwo uzorera. Jo ndimwo gusa nakwemereye ubuyi. Muhungu, je reka ngere ndabimubwiye ahubwo viyo ubunyene. Inda nk'umugabo, kuko niwe musore yarasigaranye no mu rugo. Mana, ni byiza kurongora mu babosi. Je ubu nyene ndarongoye umukobwa, ndamuteye inda, muciye munarenza ko n'inyama n'umuceri. Eh, uzoza urihira. Ariko nyimba ba bantu. Shagi, irasohowe ko wateye inda mushikanje. Papa, hari ikintu ushaka kukubwira. Ibiki? Papa, gashiki k'uyu muhungu naragateye, gatera ibihara gusa, ari umwaka w'imborerwa yanyagiwe wasema. Inge nkwereke. Sha, nta mahoro ari mu rugo iwanje kabi. Ahubwo yokunda kunkorera agafabere, ukabwira abakirisu bakaja kwimba ikinogo ku kabura. Ya mfura yanje yamaze kwitaba Imana sha. Sawa sawa, muzoba mukoze. Raba mungirira ku gafavere. Shagi, uri mubiki? Ubwire so wowe ntanakimwe. Ugize ngo Canke ndabimwibwirira. Wagahungu, wereka kunesha umwanya, mbwira ibyo ushaka kumbwira. Papa, nashaka kubwira ko atasabuni hari yo kumesura za mpuzu zawe. Genda uyitore ku kabotike, ndabandayiriha. Shashagi, niwe mbwa ya rujongonzi. Royi, papa iyo ndabimubwira ari kubanyisha. Yari kukwica gute? Ahubwo yari kuvuga ati: "Umwana wanje yamaze gukura tayari." We papa ntawe umuzi, we ntawe umuzi, we nabibonye. Sindamuzi, ariko uyu muvye mbonye yitonda nkuko niwe vyase ko muhuza. Dodora. Dodora ni mu rugo iwanyu. Ni mwebwe kandi unaho nibiki? Sinababwiye aho muja gutora isabuni? Hari ibindi bintu ushaka kukubwira. Ibiki nyene? Hari umukobwa nateye inkuru zawe. Ahe Shagi, vyakunaniye kubwira so wawe ko wateye inda mushikanje? Ngo wateye iki? Yambwira ngurisha. Ndakugurisha. Ariko ntibitangaje, n'umwana w'Imana baramugurishije nka ndetse je Shagi Black Rashar, Umurundi yavutse ku buntu. Shagi, ivyo bavuze nivyo? Bitabavyo, shaka umwibaritse. Ariko niwe wampenze ngo nkuru ubusugi mushika. None ko nakubwiye ngo umukuru ubusugi, nakubwiye ngo umutere inda? Bisobanuye ko wowe uri umudandaji w'ubusugi bw'abakobwa muvukana. Shagi, wowe nta kintu twavuga nutaraja kuzana uwo mukobwa wateye. Ntiwumva ko so hari umuntu atahura ibintu? Gatahuka amaguru we, turanasigara nsobanure ko ari je ryari ishuri kuri ubusugi bw'abakobwa biwanyu. Papa niwe yanampenza ngurira agakingirizo kadakomeye. Sha, uri uwa nyoko. Na nyoko sha yarabyaye abahungu. Ninga usobanura ingene je nabavyariye ishuri za kubakurira ubusugi abakobwa biwanyu. Nawe jya kunzanira uwo mukobwa. Atabare mutabazi, ngo niyo mbwa y'intezi y'inda y'abakobwa b'abandi. Niyo ngaho pfagaho, jya kunzanira uwo mukobwa wateye. We turanahura buke kandi ngwino nkubwire. Ingo, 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 haguruka, haguruka, subira mu nzu. Shawa mugabo, totora kawa ntunsi turi umuryango. Nawe usitura si uwo niyubakiye. Ariko si uyiriho. Kuba ntayiriha bisobanura ko ari wowe wayinyubakiye? Buca kabiri uze kunsaba amafaranga y'ukwezi. Kwanza uheruka kundi hajyari? Haheze iminsi. Haheze iminsi, uca unampagarara hejuru. Kwanza wubagiye ko ndi komiseri? Izo komiseri tujijane hariya kwa shenyoko. Ure nawe wagaye mu bandi ngo uri komiseri, wariyamamaje ariko ntibaragutora. None kuba batarantora, we kijya kibanza nagiyemwo wowe wokijamwo? Sindi umunyagihugu nk'abandi? Wowe nturi umunyagihugu? Nawe ntuzuzanire ibyo bintu by'ubuvengevenge ngo nuko ngo je ngo ndagupangiye, ngo mpangiye komiseri, ndashaka mpangiye nde? Umuturage nk'abandi. Biriza ndagucira agace, bakintora gusa mw'iyi karitiye uzoba wamaze ko nzoba ndakurashe. Imvira mu quartier, ariko simvira mu gihugu. Hose wuvayo. None ndi komiseri, hari ico nazoba nshobora? Ariko komiseri bakubwiye ko abayoboye igihugu. Kwanza ivyo tubanze tubireke, ndiha. Ni amafaranga afise. Nta mahera ufise? Oya. Uguma unduza ko umuntu urazi ko ubunyene nogenda ndagutrashije. We ntrasa, nta kibazo. Ico nzi cyo kuca unjana kwa muganga, hanyuma nkaza ndarya ibyo kurya by'ubuntu kwa muganga. Umura rero, nanje ntawe ndakujanye, tuguma ngaha nyene, inzara izira kumyorera hanyene. Ariko mba no mu nzu y'ubuntu. Wa mugabo, wicisha make. Je nta mafaranga afise yo kukuriha, ntuzonyirukana. Cyangwa ushaka kunyica, nyice he? Jewe ndakwice we? Kwanza ubugabo nkamwe nubwo kunukisha isi gusa ukwiye guta. Nawe sohora. Ndagusohora? Burya nahora numva ngo inkoko yo mu caro ntitorera mu muji. We nk'icagukuye mu caro kikuzana mu muji nico ntarimwo ndabona. We ntacyo mfungisha. None nje kwirira ziriya mpungurure z'ibigori, hanyuma runo rwana uze guca uzura kwitaho. Jewe bavyaye ndere kubera ari ndereye. None nturi komiseri? Nturi kuritoreza kuba komiseri? Apana kuvuga ngo kwitoreza kuba komiseri, ndiwe. Acha blague. Urabihakana? Jewe je nta komiseri. Wewe komiseri. Aho rero humura, ngaka n'akamesaje kanyemerera yuko nabaye komiseri. Handitsemo ko washaka. Komiseri, ça va. Nyanyanyanya, arasutura uwo munobesha. Umviriza kugira ndakwereke ko ndi n'intwari. Jewe banantoye banyizeye. Ndakongeye ijoro rimwe ngaha, ejo mu gatondo uzinduka uca ishene. Ariko komiseri, gira ikigongwe nawe. Ikindi naco nari nibagiye, hariho abantu b'abagizi ba nabi bamaze iminsi batembera mu ngo z'abantu. Hakagira ico umenya, utelefone ku nimero y'inyamiramabi kuri sanero. Oh my God. Papa! Mu izina rya Yesu, nindangiriye umuhungu nk'uko. Papa, niki kigabo? W'akagabo w'uyu munsi, naho ncikira ndakugaburira ibihunda. Papa, kandi umuhungu w'aka kagabo niwe yateye inda mushikanje. Baragaterwa ingurube mu kanwa, we n'umuryango wawe. Uyu munsi naho muncikira. Aro marayika Gaburiyeri, gira abamarayika baje muri studio gufatisha video za, ariko ndi mu nzira ndaje.